Bienvenidos al mundo de Rías. Hoy vamos a lavar estos juguetes. A ver, vamos a ver, lava. Ok. Todo comenzó que papá y yo estábamos en la playa y ahí nos encontramos con terror. Y ahí después pues fuimos a una gran aventura y ahí me encontré con conchas marinas y ahí después las vamos a lavar. Enseña acá la cámara. ¿Cuál cogiste? Yo Enséñale una escogí, concha acá. yo escogí con, Enséñale las formas de las conchas acá en la cámara. Saca una. ok, esta es una. Enséñala más de cerca. ¡Wow! Ay. Mírale esas formas. Parece la boca de una ballena. Sí, Bien, vamos a ver, saca más de allá, de donde está sacando la fondita. es como un trozo de tiburón, bebé. Ujú. Aquí tenemos un paro. Una balsa. ¿Y esto qué es? Es basura. ¿Y esto qué es? ¿Qué es eso? Una piedra Yo creo que es una piedra arrecife. de arrecife. Bien. ¿Y allá en la funda hay más o no? Sí, Saca, enséñale a los amiguitos. y mira más de cerca. ¡Wow! ¿Flota? ¿Se hunde o flota? Ok, todas las cosas las voy a meter aquí si se unen o flotan. Chicos, un ratito. Sácala de acá otra vez. Sácala de ahí. Pregunta. Acá enseña y pregunta. ¿Crees que se hunde o se flota? ¿Se une o flota? Yo digo que se hunde. Ok, vamos a ver. Está flotando. Se está hundiendo. Flota y se hunde. Sí Vamos a ver, ¿qué más? Eso, ¿qué será? ¿Se hunde o o flota? flota. ¿Tú qué dices, Elías? Va a flotar. A ver. Yo creo que se hunde. ¡Ay! Se hundió y cayó hasta el fondo. Miren A esto. ver, pero tiene que sacar este, pues. ¿Eso qué será que va a pasar? ¿Tú qué dices? Yo creo que va a perder la vida que se hunde. Segunda, a ver, vamos a ver. Bueno, se hundió, pero hasta el fondo del abismo. ¿Eso qué es? Un pez naranja. Sí, ¿Tú qué dices? yo creo que es algo Para hacer como comida. sí, Ya, pero ¿tú qué crees? ¿Segunda o flota? se frota. Vamos a ver. ¡Wow! Está flotando. Como pescado frito. Ahora, ¿qué tiene en tu mano? Otro trozo de tiburón bebé. ¿Y tú qué crees? ¿Segunda o flota? Yo creo que se hunde. Vamos a ver. Oh, se hundió junto con la roca.
¿Qué más? ¿Qué más tienes ahí? Saca, saca. ¡Wow! Esa piedra se ve muy bonita. ¿Y qué color es esa piedra? Un color muy brillante, muy bonito. Yo creo que es una piedra color café con naranja combinados. Ah, una combinación. Vamos a ver si flota se hunde. Se hundió. Vamos a ver otra más. ¿Qué más tienes? Tengo esto. Eso. ¿Qué crees tú? ¿Se hunde o se flota? Hunde. Vamos a ver. No. Flotó. Flotó, flotó. ¿Eso qué es? Enséñale que la cámara te Es un palo. Es un palo que se llama balsa. ¿Cómo se llama? Balsa. Y vamos a ver si la balsa se hunde o flota. Vamos a ver. Flota. Flota. Mira, parece un barquito. ¿Qué más? ¿Qué es eso que tienes aquí? Enséñale a tus amigos. Es una roca de arrecife. ¿Una roca de arrecife? ¿Y las rocas se hunden? Oye, eso flota. Esto no parece. ¿Esto es una roca? Wow, miren amiguitos, esto es peculiar. Vamos a ver si le podemos hacer aquí. Miren, es como un trozo de. Es una piedra, pero parece madera también. Y flota. ¿Y eso qué es? Yo veo algo allí adentro. ¿Ves algo ahí adentro? ¿Qué ves? ¿Qué ves? Déjame ver. ¿Qué será? ¡Es tu dedo! ¡Ah! Pero si es otro dedo, ¿quién será? Se hundió. Yo creo que será en un zombie acuático. Un zombie acuático. Enséñale a la gente, enséñale a tus amiguitos esa que se ve bien bonita, enséñale. Mira esos colores bien bonitos. Es una concha perfecta, miren, ¿la ve? Mira, está perfecta. Yo creo que el dedo necesita esto. Segundo flota. Uy, se hundió. ¿Qué más? ¿Qué más tienes? ¿Qué más tienes? Yo tengo este tronco pegajoso. ¿Es un tronco pegajoso? ¿Y eso Sí. qué pasa? ¿Hunde o flota? ¿Va? Ponle en el Mira. agua. ¡Se cayó! Wow, amigos, miren. A ver, vamos a ver, tíralo, ponlo en el agua para ver qué pasa. Es pegajoso, de verdad. Mire cómo se le pega el dedo a Elías. Hoy se cayó y flota. Es una cosa flotadora pegajosa. ¿Qué más? ¿Qué más hay? ¿Qué más hay? ¿Qué te queda? ¿Eso es un diente? ¿O eso qué es? Es un diente, un pez terrorífico. Ya, láncelo para ver si el segundo flota. ¿Se hundió? ¿Y cuál más te queda? ¿Cuál más te queda? Te queda el último. Aquí adentro te queda el último, en el tacho. Otra Ah, en la piedrita funda. más. Una piedrita más. Las piedras se hunden, ¿verdad? Wow, mira cómo cambió de color. Yo creo que es una concha. Yo creo que esta concha es alguno de los deditos. Ya. Vamos, saca más, saca más. Y esta piedrita es combinado con color café con negro. Tírala al agua. Eso. ¿Qué más? ¿Qué más tienes allá? Tengo las dos conchas. Miren esa concha, wow.
Mírala. Se hundió. ¿Qué más? ¿Qué más hay allá? ¿Qué más hay allá, amiguitos? ¿Qué más? Miren todas las cosas que tenemos hasta ahora, güey. ¿Qué es eso? Ah, es una pequeña trozo de concha. Ujú. Está muy bonito. Parece un Pokémon. Sí. Y el otro es otro Pokémon. Ah, ya. Vamos a ver, bien. Estoy sacando otro. Se hundió. Uy, Tiene mucha arena. Wow, miren esa concha. Está muy linda. Mírala para que vean del otro lado. Wow, miren el color muy lindo, muy bonito. Parece un color melón. sí, un color melón Ujú. o un color naranja mandarina Mandarina. Bien. y también el mango. ¿Qué más? ¿Qué más hay? Y hay un diente de tiburón, lo voy a grabar. ¿Un diente de tiburón? Sí, Explícanos eso, Elías. es como un diente Edron Majo Bru. ¿Qué? Gran maja. Enséñale a la cámara, sácalo, sácalo. Miren, amigos, dice Elías que ese es un diente de tiburón que se peleó con un gran maja y se peleó con un blue y se le cayó. ¡Wow! Increíble tu historia, Elías. Otra, ¿qué más tienes allá? Me queda la última. La última, ¿qué es eso? Vamos a ver qué es la última que tiene Elías. Oye, esa cosa que es. Está muy linda, déjame verla para enseñarle bien a tus amiguitos. Muy lindos. Tienen una forma muy linda, wow. Wow. Y ahí, Elías, ¿vas a terminar de lavar tus cosas? Sí, Entonces despídete de tus amiguitos y diles que los ves en otro video. en otro Camina video. acá. Así. Chao. Os vemos en otro video tomando muchas cajas de dulce. ¿Qué? Vas a tomar mucha caja de dulces. Nos esperan en el otro video del día que va a probar dulces. Adiós.